Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe lakée keupada pihak jamé dari Ureueng Putéh, kamoe harab neusaba dilée siat. Kareuna rayeuk that-that adat po rumoh uroe nyoe geuyue seumapa. Adat Aceh nyoe Teungku bék tapeukeundo, bék lagée bungfu di miyueb tapéh. Meunyoe geutanyoe taintat dara barô, selalu peuleueh Teungku lagée ureueng barô jih. Mangat geuthée Teungku lé mak Teungku linto nyoe kaso geusipré Teungku mangat geupeugléh. Nyoe, kamoe peusilakan keupada jamé. Alhamdulillah, Teungku syukur keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyang peujeuet laôt deungon daratan, nyang peujeuet insan banmandum manusia. Allah tapujoe keu sidroe Tuhan, seulaweuet sajan akan Saidina, seulaweuet saleuem keu Muhammadan, Rasul pilihan pangku laya donya. Deungon bismillah dalam lôn kuphon, dilée awai phon bak kamoe nyang barô troh teuka. Deungon ucapan, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Keu mandum syedara lôn nyang ka na uroe nyoe bak rumoh geurija. Saleuem mulia lôn cintai lôn keu imum gampông ngon pak geuchik nyang na lam desa. Mandum tuha peuet ngon tuha gampông, keupala duson, keutua peumuda. Laôt Bantaian Teungku geupeugah jeumeusu bakat, geulumbang raya that tsunami barosa. Kamoe di timu, Teungku sinoe di barat, nyoe meunyoe rot adat keubiet sang hana sama. Nyoe ka beda kecamatan, walaupun di kabupaten tu. Sideh di Alue Putéh kamoe nyoe alamat teumpat, keuneuk meubeurangkat jak sambong saudara. Ya. Na Teungku kalon dara barô. Ya. Sineuk tari ka nyoe. Kamoe linto keuteuneueng ganteng Teungku, maka jadi dua-dua dia. Nyoe keuh Dek Nur Laili seulaku po dara barô nyang kamoe jak intat. Ya. Jak peutrok hajat ureueng nyoe dua. Teuma watée troh keunoe nyoe pih ka teulat. Ka neuyue istirahat lom neuyue dong di luwa. Rauh ka neutôb kamoe hanjeuet lé meulewat. Rayeuk that-that adat lagoe sinoe Teungku hantom lagoe lagée nyang ka-ka. Di kamoe lôn teumu Teungku bari adat meunoe adat Teungku kamoe. Kupeutimang sangén. Nyoe Teungku. Adat dara barô di uroe kamoe pih hana kalak that. Tapi kadang cukup teucakap ureueng nyoe dua. Nyoe. Lagée kheun ureueng Meulayu nyoe Teungku. Si kain batik beli di Padang, kain selendang benangnya sutra. Di sini cantik, di sana tampan, bagaikan pinang dibelah dua. Kapal berlayar ke Pulau Pinang, itik berenang mandi di kali. Sudahlah lama mereka tunangan, baru sekarang menjadi suami isteri. Jalanlah jalan kami kemari, jalannya sunyi, rumahnya rapat. Memang Abang Muhardani sudah dari pagi menanti. Adek Nurlaili kok datangnya terlambat? Ya, tentu lagée kheun ureueng jameun. Ya, betul. Nyoe gohlom masak padé di congmok, nyoe suah pajoh laju padé-padé bijéh. Betul. Untuk di Teungku nyan nyoe hanjeuet basa Melayu, geulantak laju basa Aceh. Óh musém timu Teungku talaboh pukat, óh musém barat geulumbang raya. Lôn lakée meu'ah beurayeuk that-that, memang ka teulat kamoe meuteuka. Ya. Beuthat peuleueh ureueng nyang meucarôt ngon neuupat, nyan jeuet kamoe miet peulukat ngon asoe kaya. Óh noe meumada bak kamoe dilée siat, lôn pulang meuhat keu po rumoh lôn neuk deungoe haba. Ya, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deungon bismillah lôn mula kalam, ngon nama Tuhan nyang that mulia, nyang that peungaséh dan lom peunyayang, nyang that murahan gaséh keu hamba. Gaséh phon Rahman ka neubi rijang, gaséh phon Rahim óh dudoe teuma. Ureueng nyang mukmin syeuruga neupulang, nyang hana iman dalam nuraka. Beutôi. Alhamdulillah, Teungku syukur keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyang peujeuet laôt deungon daratan, nyang peujeuet insan dum manusia. Óh lheueh lôn pujoe Teungku keu sidroe Tuhan, seulaweuet sajan akan Saidina. Seulaweuet keu Nabi nyoe saleuem keu insan, waalaikumsalam Teungku lôn seubut sapa. Waalaikumsalam Teungku lôn jaweueb saleuem. Nyoe tanda ulôn kheun uroe nyoe syarat mulia. Yoh masa Nabi dilée ka lheueh neukheun-kheun, soe nyang jaweueb saleuem sadum meunabi Tuhan bri pahala. Ya. Kru seumangat nyang peucut sabinoe pakon lam uroe keunoe teuh teuka. Macet bak jalan. Guna halangan Teungku paneujak keunoe kamoe disinoe ka susah lagée nyoe. Ranup ka lagée Teungku ka jiteuntée uroe kamoe ka rangoe bak preh-preh syedara. Alhamdulillah, ibu bapak ka troh langkah keunoe deungon isi po ka troh neuteuka. Walaupun jarak Teungku dari Alueng Putéh Teungku langkah keunoe, neudong sak Teungku droe deungon tenda. Kamoe piôh, Pak. Kamoe nyoe adat meuhat bak kamoe, adat Aceh nyoe dilée ka nyata. Di masa jameun dilée guda ka beusoe, adat Aceh nyoe dilée pun ka na. Po teumeureuh Teungku nyang peugah adat Aceh nyoe, tapi bak masa jinoe tugas geutanyoe nyoe ureuëng MAA Teungku. Yo. Adat bék tirông Teungku, huköm bék pula meunan geucumproe lé ureuëng tuha. Meunyoe gadoh adat Teungku mupat teugadoh jinoe Aceh nyoe Teungku ngon peue teupeuksa, ya, teupeuksa ngon kina, Teungku. Teuma lagée tuan Teungku penghormatan ulôn tuan keu ketua rombongan nyang barô teuka. Óh lheueh nyan teuma penghormatan ulôn keu geuchik gampông ngon imum desa, ketua pemuda Awaridi ulôn, kepala dusun dan rombongan nyang barô teuka. Ya. Bunoe na Teungku, Teungku Peutong Liu bacut. BO. Di kamoe dah haji, di Teungku payah meudarah nyoe. Ya. Keuneuk timu Teungku kampung halaman, Bang Muhadani bimbang di bawah tenda. Duduk termenung menunggu godaan, memang Dek Nur Laili datang hari ini Teungku terlalu lama, aku yo, tidak hanya. Jalan-jalan Teungku ke kota Padang, singgah sebentar di Bukittinggi. Bang Muhadani tidak marah bila Dek Nur Laili terlambat datang. Yang penting Teungku nanti malam jangan tidur sendiri. Datang ke wilayah Teungku ke Pulau Kedah, belok haluan Pulau Sematu. Nyang pantôn Melayu Teungku cukuplah sudah, pantôn Aceh sekarang ka gata haju baju Teungku. Artinya lom preh, Bang, deungon gah nai nyoe. Ya, Teungku. Ranub Gunai Ôn Teungku di Gampông Simbreh, Tareueng Meutukeh Pasi Krueng Raya. Di kamoe dari pihak Linto Barô Teungku, uroe nyoe memang ka trép that meupreh-preh. Lôn pike si hana jadeh Teungku dara barô keunoe Teungku di Aba. Alhamdulillah ka troh Bang Ubat. Nyoe Teungku. Jadi Linto Barô nibak di preh-preh, budak-budak jikeulileh dari bang muka. Budak nyawa Teungku cek kehon dan bro baledeh kamoe nyang mita Teungku. Bola, bola. Ini kampung Teungku. Kru seumangat rahmat rayeuk that saleuem Teungku intat bunoe geutat mulia. Reunan Teungku beuet lôn sambot cepat di pihak teumpat kamoe nyoe muda bahgia. Nyang po dara barô ka trok Teungku nyang intat pasi na siat dilée di luwa. Rauh ka lôn tôb hanjeuet lé Teungku lewat nyoe ka lagée adat di kamoe sinoe lagée nyang ka Teungku. Memang hék teutimang ureuëng adat. Nyoe Teungku. Ridho adat lé Teungku sabe na kilat ujeuen raya that teuma musém keunangsa. Teuma na peue lôn tanyong bak Teungku siat, apa padum Teungku beurangkat dari dara barô Teungku dari Alueng Putéh keunoe Teungku di Aba? Awai dah tanyong. Watée trok keunoe Teungku watée pih ka teulat, peue na mangat bak Teungku kira-kira. Janji masa nyan poh 9 teupat, nyoe ka poh 12 lewat barô trok leubah. Ada peugah poh rumoh meuhambat bak jalan raya. Peue na harôh teupeugah Teungku nyan jilambat, jiputôh kawah cit Teungku peurintah. Peue na jilagée Teungku janji Teungku pakat lagée Teungku na keuban kupara. Meunyoe pih ka maté Teungku nyang ka jeuet keu balang jrat, bèk harap kamoe nyoe bak uroe pesta. Berat buet rupanya. Teungku pih meunyoe ka teulat, kan jeuet na pih abang, abang. Teungku siapa nyang meuki meuhat lagèe pejabat aneuk keurija. Teuma di dalam kafe Teungku cuba tham meukilat, tapi selalu dekat sinyal di aneuk Teungku. Bak kamoe ka tumpang mada lé siat lôn pulang bahat lôn keu jamé lôn deungoe haba. Kuala Idi Teungku bangka teupèh-pèh. Kuala Aceh uroe nyoe bangka geupulang. Jak intat dara barô nyan nyang hanjeuet han jadeh. Dilèe pih ka neupreh lé ureueng nyoe ka lheueh tukang kamera. Nyoe, nyoe. Kon salah linto barô nyang Teungku beudak kali lé. Pakon? Si janak lôn salah awak poleh keu beudak leubeh sa. Baru di kanya beudak ada jak pesan Bangladesh. Inoe di Aceh kita baraga. Betul. Simpang kakak, baju teubiet benar. Ya, betul, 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 ya. Musém keunangsa Teungku jitôh boh meukoh. Musém keumeukoh jitôh boh arang. Peukara jak intat dara barô kamoe bunoe cit awai that meubeudôh. Lheueh seumayang suboh cit nyan meujaga. Teuma watèe trok keunoe nyoe pih jangka lagèe taböh. Neukala roh-roh dara barô ka abéh tijôh, ka abéh jithon bak aneuk mata. Laôt meupantai Teungku sabe na bakat. Geulumbang raya that, umi kuala. Ka lheueh bunoe lôn hapé poh 8 pat jép, poh 8 lewat. Pakon meusiat teuma geuseuôt haba. Keupeue cit na hapé sadeuna sapat-sapat, dak beuteh dan utang meunan kepak 5.000 pulsa. Nyoe jeuem kamoe Teungku Hasyim jeuem beutôi that. Dalam sistem di Baktia Barat nyoe beutôi lôn nyoe baroesa. Ya. Kadang sistem Teungku nyang ka putôh kawan. Baru neujak ndak na merek ajoe ba. Nyoe merek lagèe nyan kamoe jameun kon hana meuikot pakai. Ideh di Alueng Putéh kamoe kamoe sapat nam 30 boh raga. Bak kamoe pike pisang Teungku nyang hanjeuet geuteulat. Hanjeuet teulambat pisang bak kamoe kira. Sebab pih po linto barô ka bantôn dua silaat. Ureueng nyang jak-jak ka turun baroesa. Neumaklum Teungku kamoe ka teulat, bak preh-preh meusapat cut po ngon mawah. Lheueh geusôk bajèe, pakèk jilbab, lheueh nyan geucok jilak Arab lôn geucèk ulèe mata. Hai boh di ureueng inong jih ka meunan logat. Ya. Watèe keuneuk beurangkat, barô geutông jak lôn droe bak kaca. Tajak lôn sukon teungku jalan keu Reutong. Óh watée tawoe rot simpang Damang. Kamoe di gampông meulangkah keunoe, naseb muba bungong jaroe si ala kadar. Na ranup si supéh ngon bakong asoe, na lom geutamah dudoe deungon bajék haluwa. Teuma lam meukoh hana lôn tuan teupeu asoe, eunteuk teungku kalon keudroe watée neubuka. Nyan kheueh eunteuk teungku bagi bék-bék ôk sapo, mawa ngon cut po mangat geurasa. Asoe teungku cok, bungkôh teungku pulang, bék jeuet keu utang antara bisan mandua. Di luweue rumoh raja teungku na geupula bungong, tanda na inong bak teungku sai aneuk dara nyoe. Teuma sigohlom na idin bék dilée teungku neutamong, na peue lôn tanyong dua krek haba ka jeuet teungku. An siplôh krek tanyong jeuet. Oh watée beungoh teungku keumang ôn geutôi, watée cot uroe teungku keumang ôn capa. Nyang po dara barô nyang ka teungku ba kinoe nyang kitab-kitab Jawoe ka jeuet baca. Jéh droeneuh. Bila han jeuet baca teungku nyang kitab Jawoe ka jeuet teungku puwoe keudeh peurunoe bak ulama. Teuma teungku nyoe linto barô nyoe nibak kamoe saat nyoe po teungku muphom that agama. Beutôi. Beutôi di ulama teuma ka dudoe sama langa. Ubé na kitab teungku ka bri meurunoe nyang kitab Jawoe, insya Allah teungku hana lé jak kira teungku nyoe. Ka beutôi, ya. Leupah that leupie teungku alui putéh, krueng alui mireh teungku bangka meuranjong. Teuma watée lôn deungoe haba teungku beularang deungon teungku lôn malam uroe. Bunoe na teungku peugah na neupo sitalam kueh ranup si supéh teungku ngon bakong asoe. Ya. Nyang ka neupo teungku nyang beurayek that teurimong gaséh aléh pikeran sideh ka neubayoe. Akan teutapi ulée lôn nyang teutap peudeh. Betul. Ka yue bagi kueh bak sapo. Ka teungku yue bagi keunoe, teungku yue bagi keudeh, teungku peumeucéh keudeh teungku nyang peurunoe kamoe. Soal geubagi teungku bak bandum babeh sina lé wari di po rumoh nyoe. Nyan nyoe. Uroe nyoe teungku bék that babeh, nyoe keudeh bék teungku peukacau balô. Ka teunang lom. Takoh ibu di teungku talaya kumpang nyoe, takoh ibu blang teungku talaya keudika. Trok bak barang puluwoe kabeh jijak urai, kabeh jijak peutrang na ka droe lubang. Ka neupeugah na neupo keukarah neuphat, oh nyan teuma bajik aruan. Hana pancô teungku ata droe nyoe, hana peukorban, hana peukaram teungku ata droe lubang. Asoe neujok keu kamoe bungkôh lakée pulang, mubèk utang antara bisan geudeh dua kamoe nyan. Jeuet lôn po teungku trok bak lapéh dalam, tapi neupeugah utang padum boh neuba. Ka bapak ka milion dah. Cuma dah Aceh teungku na simpang limong, ureueng tapi tamong jalan siang malam. Bawaan teungku mé, alhamdulillah, ureueng nyoe ka lôn teurimong ngon jaroe limong lam lapang dada. Dong mada dilèe peusi bak kamoe po teumpat pulang bahan, dan beudamé dan deungon haba. Pakat di laôt ka meugeulumbang. Ya. Peurahô karam patah keumodo. Watèe lôn deungoe sak nyoe haba balasan, dak jeuet meuriwang kamoe mandum keudeh meujak woe. Sakét teungku reutak ngon parah. Sakét that bangkang nyang lagèe haba sak nyoe. Meu-ie ka lôn ubit kupi si cawan, dan jak peugah lôn tuan tukang peukaco balô. Adat ngon huköm teungku bèk meukoh rupa. Jiteumé alam nyoe troh sagoe. Dalam pih teungku ngon ulôn tuan, ka jeuet keu rakan tameujak sahoe. Tajak u lampôh teungku ka pulang timon. Peue nyang ka malam? Peue tu? Lagi ka dulu. Tajak u Matang teungku jalan Krueng Panjoe. Óh watèe tawoe rot Gandapura. Sak nyoe na teungku tanyong soai buet kitab Jawoe. Ya. Peue dara barô kamoe ka jeuet jibaca? Betul, betul. Nyoe hana kubaca kitab Jawoe, hana kadek ngon lali ateueh rumoh tangga. Betul, betul. Dan kamoe jak jaweueb peue ureueng nyang 8 thôn beusatria dara bundo. Karena kamoe keuluwa mereka ka dekat jama Abu Kuta. Oke, nyang buet kitab buka dan umur. Doa mana teungku? Buku Quran. Tamat alif ba. Tajak u lampôh teungku teupulan timang, kamoe jitamong pucôk jijak areuet. Nyoe seu teungku sang bèk leupah ratoh sinoe bak tadong. Seu óh na mantong bèk sampoe poh peuet. Neubi idhin teungku lôn keuneuk tamong, óh na mantong sakira ék jeuet. Dak hana u dalam di luwa mantong. Beujeuet kamoe dong reuet bak reului bajeuet teuk. Nyoe rukon-rukon ngon pika tho nyoe pruet-pruet pika kosong. Ka lagèe balon meujeuet-jeuet. Di bumoe manok teungku di ateueh gampông, di meuseutiong ka beungoh uroe. Ya Allah, neubri leupie até lôn, nyoe lôn nuju pantôn teungku sak nyoe. Teungku neupeugah ék deudang lé lam uroe bukon. Beutôi, mangat baru dulu. Teungku meulakèe meulindong leungkah keunoe. Keupeue dilèe teungku neupawai, upawai adat ngon huköm nyoe geutak malèe lôn muphom rumoh nyoe. Peugah kamoe pruet ai mutu. Hai ék deudang lé teungku nyoe ka jeuet teunggong pada mudong-mudong dua geutanyoe. Dua geutanyoe nyoe, ye, neukalon. Asai bèk lheueh teungku adat ngon huköm nyoe sabab ka geutanggong lé ureueng nyang MAA. Adat teungku bak po teumeuruhum, huköm bak siah kuala. Teuma meunyoe kanun teungku bak putroe pham, meunyoe resam teungku bak bintang. Nang meumada si abah nibak lôn bèk sambông beutôi teungku sukung tauroe. Teuma meunyoe rukung leuka tuho ngon pruet beusoh, na boh bangkung pat boh bah di rumoh. Nyoe teungku peuingat bacut ureueng nyoe dalam rumah tangga, beuji sakinah mawaddah warahmah. Gampông Cot Barôh seumeulhôh keunoe. Na Kulam manoe gampông Antara. Po dara barô nyang lôn ba keunoe, lôn seurah jinoe bak ureuëng tuha. Pat nyang hana muphom jeuet teungku peurunoe, kadang aneuëk kamoe iéleumé hana. Di gata dara barô tinggai disinoe, óh noe di kamoe intat seutia. Bahagia udeb gata ngon judo dalam peurahô donya nyang keudua. Bak tajimeurang laôt nyang hijô, neubri Allah rahmat seujahteura. Beuingat-ingat hai dara barô, gata ngon linto bék daruhaka. Óh jiwoe lakoe beuna tatajôh, tabuka pintoe beuruméh muka. Beuruméh sikém gata ngon judo, supaya linto leupie lam dada. Tahira aneuëk, tahira judo, beutadarô Tuhan bri pahala. Beuingat-ingat hai dara barô, ingat adoe keu naseb koma. Yoh masa dupeue gata geudodo, ayah mo ba-e mita beulanja. Watée ka rayeuk lagée nyoe ka geubri judo, ingat adoe koma ka tuha. Bék watée kaya singoh kana moto Escudo, koma dua tahun meublek-blek mata. Tajak sigoe-goe tapeuék lam moto Escudo, tapajoh bakso u Simpang Cunda. Di Banda Aceh nomor 23, di Kota Sigli na gampông keuramat. Ureuëng nyoe dua nyoe ka trok bak janji, ateueh peulami geumeuduek-duek sapat. Beutôi. Meuhi di laôt meupuséng-puséng, kapai wak dikleng si judo dua. Ureuëng nyoe dua ka tapeukawen, geutanyoe laén beujeuet syedara. Meukeuseumangat bintang sikureueng jamé ka lôn tueng lôn peumulia. Lôn piôh reuman lôn sapa bandum barisan kanun di kamoe disinoe lagée nyang ka-ka. Kamoe nyoe meunan Teungku Harto, sidroe blah jaroe ateueh jeumala. Rauh ka lôn tom, bunoe ka lôn tom, ban peuet boh sagoe jinoe lôn buka. Beudôh tadoe dara barô tajak u. Tameubri saleuem mumat ngon jaroe. Bék lé di luwa dara barô ka sinan dileuen. Beurôh rot uneuen dara barô óh gata ba lakoe. Meunan.